Sí, que ya. Espérame, déjeme Ahorita sigue, ahorita. Dale a ella. No le tomes. Es mi primera vez. Dale, dale. Tu primera vez haciendo fogata. No, no te vas a quemar el dedo. Excelente. ¿Estás chópale, sópale, sópale? Ahí, mira, ya que con la que se gaste. Es que eso me chupa. Mira, esta es una buena fogata porque tiene yesca, de la que tú usaste, que prende muy rápido y tiene hojas que duran un poco más. ¿Más para ser mi primera vez? No. De hecho, no. De hecho, fue la mejor. Vale, excelente. De hecho, cada vez me siento más feo. Pero eso no debería estar un poquito más abajito para que prenda más. Ah, sí, o sea, Si es que se le va a ir agregando, ¿no? Ajá. Mira, pero lo que ella hizo bien, Pues puso la yesca esa que tenías, base. pero puso palos, y los palos prendieron. Ahorita vengo. Aquí hay muchos palos. Yo voy a tener pedernal, la voy a prender. Arme todo el mediodía ahí. Bájale los palitos estos. O está calentando, como. Ya se cayó. Ya se cayó. Pues es que no los va a alcanzar, o sea, es muy... ¿Dónde? ¿Ves? Es muy... ¿qué? Eh, Estaban muy altos. ¿No se ya prendió? me sorprende. Bueno, ahora para apagarla. Ella no se moriría de frío. Bueno, pero cuando yo se apaga una fogata, si lo vas a hacer así La como tierra, tú dijiste tú, la tierra. con tierra, y cuando tú creas que ya está A ver, apagada, haz del baño. vas a agarrar el leño y vas a apretarlo. Si no te quema, Quiere ya está decir que apagado. apagado. Que yo no estaba. Ahorita la mano. No, Yo ya la porque apagué. si no, por eso lo dejan así, a veces lo dejan así nada más, ya Ya, se ve la apagado. sí. Sí, ya. O sea, sí se ve que sí iban a prender tus palitos, ¿va? Y ya pegan prendido. Como mi compadre, ¿no? No. Que ya está lista, que presta un encendedor, que Porque yo ven necesitaba- grill, que quién sabe qué, y que mató un oso con la fogata. No, yo no iba a matar a nadie. No se muere de frío. No, todavía no traes eso. Ahí te puedes agarrarlos. Dale, para ahogarlos. Ahorita se apaga.